היינט האבן אונז די זכי' צו ארויסגיין מיט די גרעסטע חסד עמפייער פאר יתומים אין די וועלט. גוט מארגן, וואס הערט זיך? אוואו גייט מען אריין אין שול? אה דא, דו וואוינסט דא? אה זייער שיין, okay גיי מיר אריין אין שול, אה א געשמאקע שול פון די עכטע צייטן. גיב מיר א ברכה, גיב מיר א ברכה. ר' מאטיס קלאפהאלץ, איינער פון די חשוב'ע אידן פון ירושלים, א שכן מיינער. ברכה והצלחה. אמן אמן אמן. אמן אמן, דיר אויכעט. איז אונז גייען יעצט אריין גיין צו רבי יעקב לעזער אינדערהיים זעהן וויאזוי ער גרייט צו א שבת סעודה פאר בחורים. ס'איז געווען א געוויסע הבטחה פון אלס קינד אז כ'וועל מצליח זיין, דער רבונו של עולם געבן א געוויסע שפע, וויל איך האבן געסט. מיין רעבעצן די זעלבע זאך, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט איין גאסט, צוויי געסט, דריי געסט, און די מאקסימום וואס איז שוין געווען דא שבת איז געווען קרוב צו 200 בחורים א שבת. ס'האט זיך אנגעהויבן אז קודם האט מען מחליט געווען אז דאנערשטאג ביינאכט זאל שוין זיין א ווייסע טישטעך, פון דעם איז געווארן דאנערשטאג נאכמיטאג און היינט איז עס שוין דאנערשטאג אינדערפרי. מיינע קינדער די קליינע, ביז 5 יאר אלט, שטייען אויף אינדערפרי, פון ווען זיי שטייען אויף, זיי זעען אז די טישן איז גרייט, ווייסן זיי עס איז דאנערשטאג אינדערפרי. זיי גרייטן צו די אלע טעלערס. יעצט גייען מיר צו. גייט צו טוב וחסד. פון מיטוואך נאכט ביז דאנערשטאג מיטאג קומען וואלונטירן און טיילן אויס די חלוקות. ביז דאנערשטאג נאכמיטאג, אזוי איך וויל אז דאנערשטאג ביינאכט זאל זיי שוין קענען קאכן פון דעם צו עסן. יעדער איינער האט זיך זיינע משפחות וואס ער פאקט אריין. ער נעמט קער פון זיי יעדע וואך, so ער יעדע ווייסט שוין וואך פונקטליך די ווי זיי זעלבע וואוינען און וויפיל משפחות, זיי. נישט נאר דאס, אין אסאך פלעצער איז די משפחות קענען שוין די number פון די וואלונטירן, זיי זאגן גיב א קוק די וואך שבת בין איך יא דא, איך בין נישט דא, די וואך האב איך א שמחה, מ'קען ברענגען מער צו וואס. דאס איז די box פון די פירות ירקות, גרעיפ טאמאטע, צוויבל. דאס איז די צווייטע box זיי באקומען, דא ליגט שוין די אלע grocery items. האסט דא לאקשן, האסט דא מעהל. מעהל. האסט דא טשאקא, האסט דא צוקער, זאלץ, pickles, corns, mayonnaise, ketchup. דאס באקומען זיי יעדע וואך, און אזוי קומען וואלונטירן און זיי נעמען עס, און דאס איז געמאכט געווארן פאר single parents families. איך ארבעט אין construction. און דאנערשטאג, דאנערשטאג אינדערפרי, און איינמאל א month טייל איך די חודש'ליכע, אויך די same, חוץ פון שבת די חודש'ליכע, דאס טייל איך איינמאל א חודש, אויך די same families. טאמער זיי טרעפן מיר נאך איז א גאנצע דאס קום אריין זיץ, איך האב נישט קיין צייט, איך דארף גיין ווייטער. שוין א חלק פון די family. איך בין שוין א חלק פון, קום שוין אזויפיל יאר, זיי קענען מיר שוין, איך בין שוין אריבער מיט זייער, שוין געמופט מיט זייער apartments אין די געגנט בדרך כלל. די אלע וואלונטירן וואס קומען דא דאנערשטאג אינדערפרי האבן דא א פרישטאג, ס'דא וואס דארפן נישט אונזער פרישטאג, אבער ס'דא וואס ס'נעמט זיי אוועק אנשטאטס די צייט פון די פרישטאג, דעמאלטס טיילן זיי די פעקלעך. און נאכדעם איז דא הילל'ס טשולנט. הלל גייט מאכן טשולנט? הלל האט געמאכט יעדן וואך א טשולנט פאר בונייני. הלל טשולנט יעדע דאנערשטאג נאכט? יעדן דאנערשטאג. הילל'ס טשולנט. מיטוואך נאכט גרייט מען עס צו, ס'בלעזלט אזוי א גאנצע נאכט. געווען א פיינער פרישטאג אין עין הרע, ממש ווי איך האב מיך געפילט ביי רב שייעלע. ממש. האסט זיך געפילט ווי טוב וחסד? יא. ברוך השם. טוב מיט חסד. יעצט גייען אונז צו שישא Realty. נארמאל א טאג גיי איך גלייך צופרי אין די אפיס אין שישא Realty, איך בין דארטן פאר צוויי דריי שעה, נאכדעם הייבט זיך אן די ארבעט. איך האב דיר געזאגט דאנערשטאג, א special טאג וואס מ'גייט די ערשטע אין טוב וחסד. שישא Realty, דאס איז א management company, א real estate company. יעדע זאך וואס האט מיט real estate אין ארץ ישראל, מער ווייניגער אונזערע customers, 90% זענען וואס וואוינען אין חוץ לארץ, און זיי האבן דא real estate, מען נעמט קער פון, מען נעמט קער פון יעדע זאך וואס זיי דארפן האבן. פון קויפן די דירה, איבערפיקסן די דירה, אנטון די דירה מיט furniture מיט אלעס, און פארשטייט זיך manage ן די דירה און ריין מאכן די דירה ווען זיי זענען דא, און צוגרייטן פאר זיי קומען, אונז manage ן היינט אריבער 400 apartments, luxury apartments. וויפיל צייט מאכסטו דאס שוין? פונקט 18 יאר. דאס איז געווען פון די ערשטע, די ערשטע management company אין ירושלים פאר private דירות. מארגן, גוט מארגן. קומסט אריין, ווייסע קאפל, ס'איז א ערליכע פלאץ, א נארמאלע פלאץ, מ'קען זיין א ערליכע איד און ארבעטן אין real estate. איז גבריאל manage ט די אפיס, ער איז אחראי אויף אלע customers אויכעט, ווען א customer האט א question, שאלות, ארום וועגן זיין דירה איז ער. נחמיה איז אחראי אויף די דירות ממש. נחמיה האט אונטער זיך עטליכע און 60 פרויען וואס ארבעטן מיט clean ען די apartments. מ'רעדט פון היימישע פרויען, פון שטיבער מיט קינדער. דאס איז זייער דזשאב. דאס איז זייער דזשאב. זיי גייען ארויס 8 אזייגער צופרי, זיי טראגן די קינדער אין חדר, און זיי גייען אין די דירות, clean ען די דירות. ער איז אחראי אויף אלע געלטער. ער האט אונטער זיך דריי secretaries וואס ארבעטן אונטער אים, וואס איז די חלק פון די געלטער, סיי די owners, סיי וואס דארף באצאלן bills, די באנק. די אלע פרויען וואס ארבעטן אין די דירות האבן א hotline, זיי לאזן איבער א message יעדן טאג. זיי לאזן איבער א message אז ביי די דירה האט זיך געענדיגט די בעטגעוואנט, דא די האנטוכער, דא דארף מען האבן נאך זייף, דא דארף מען האבן נאך shampoo, דא פעלט די זאכן. ס'איז דא א פרוי וואס קומט דא יעדן אינדערפרי, פון 10 אזייגער, און זי פאקט פעקלעך פאר יעדע דירה, זי שרייבט אויף דעם זאט stickers, זי לייגט אויף יעדע איינער ארויף די נאמען, לייגט אריין די גלעזער, לייגט אריין tissue paper, לייגט אריין ספאנדזשידורעס. מענטש וואס קומט פון חוץ לארץ, ער האט דא real estate אדער וויל דינגען real estate, ער קומט צו אונז, ער באקומט אלע services וואס ער דארף האבן. ס'הייבט זיך אן פון ער וויל קויפן א דירה, ער האט געקויפט א דירה, ער דארף עס איבערבויען, ער וויל עס איבערפיקסן, ער האט באקומען בירושה א דירה, ער דארף lawyers, ער דארף וואס ער דארף, א mortgage, ער וויל מ'זאל care נעמען טאג טעגליך פון די דירה, יעדע זאך וואס זיי דארפן. אפילו מענטשן קויפן פון projects, פון Jerusalem Estates אדער כל מיני זאכן, אונז זענען די מענטשן וואס אונז watch ן אז די חלום וואס דער מענטש האט אין אמעריקע, און די חלום פון וואס ס'בויעט זיך זאל ווערן, צאמנעמען די ביידע זאכן, וואס דאס איז איינע פון די שווערסטע זאכן, מענטשן פארשטייען נישט, מענטשן זאגן אלעמאל, אה, די Israelis, מען קען נישט deal ן מיט זיי, מען קען נישט ארבעטן, מען כאפט נישט איין זאך, אז יעצט פארברענגען איז זייער גוט, ווען ביי מיר ענדיגט זיך די טאג, דאס איז 4 אזייגער נאכמיטאג, 5 אזייגער נאכמיטאג, שטייט יענער אויף, ער האלט נאכן דאווענען, און ער הייבט אן דעם טאג. ער call ט יעצט אריין פאר דעם lawyer, ער call ט יעצט אריין, דער contractor איז שוין נישט אויפן פלאץ, די ארבעטערס ארבעטן שוין נישט דארט, דער designer האלט שוין נאך א גאנצן טאג ארבעטן, שוין אינדערהיים מיט די קינדער. וואו, איך האב נישט געטראכט פון דעם. און פלוצלינג וויל ער באקומען service, קיינער הייבט מיר נישט אויף, קיינער געבט נישט קיין care פון מיר. אונזער אפיס איז צוגעשטעלט אז אונז נעמען צאם דעם power פון די שעות. האבן א website, שישא Realty, ברוך השם אונז זענען שוין פאר 18 יאר, מענטשן קענען שוין אונזער service, מענטשן ברענגען חברים. דאס איז short term rental apartment, מענטשן גייען ארויף, זיי זעען די דירה. און האסט pictures פון די גאנצע דירה? pictures, 3D פון די דירות. יעדע זאך גייסט ארויף, דו זעסט די דירות. ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מ'האלט cameras דא. יא, וועגן דעם לייגט ער עס זייער נידריג, ווייל אונז ווילן נישט דא זיך ארומדרייען מיט cameras. מה שמיוחד ברבי ינקב זה שהוא באמת דואג ליתומים ואלמנות 24 שעות ביממה. שכוייח. אה, רב שיילה. גיב א קוק, ס'איז דא א בילד פון רב שיילה. היי דודי, וואס טוט זיך? ער מאכט ביקורי בית אין די דירות. לאמיר גיין ביי איינע פון די דירות. לאמיר אריינגיין צו א דירה. אונז האבן געקויפט דא א אין א אלטע building. מ'האט געמאכט א private אריינגאנג. און דאס איז מען אלעס געבויט, מ'האט עס יעצט געענדיגט. די מענטשן געקומען דא אויף יום טוב די ערשטע מאל. איין מינוט. נאך נישט געענדיגט 100%, ס'פעלט נאך די lights, ווייל דער owner האט געזאגט אז ער האט אין אמעריקע א special געשעפט וואס ער וויל עס ברענגען. ווען ער וועט עס ברענגען, וועט מען עס ארויפלייגן. דודי ברוך השם, איינס אלס בחור וואלט איך עס קיינמאל נישט געמאכט, אבער איך בין א יתום פון טאטע מאמע, און האט דעמאלטס שוין אנגעהויבן צו ארבעטן ביי אונז, און ברוך השם האט חתונה געהאט. טוב וחסד האט מיטגעהאלטן, זיי האבן געהאלפן אביסל ביי די חתונה? אביסל? אלעס האבן זיי געמאכט. זיי האבן געמאכט זיכער זאל איך קומען צו די נאכט פון די חתונה גרייט מיט אלעס, בגדים, מיט הדרכה, מיט אלעס דינג. ברוך השם איז א אינגערמאן, ער ארבעט פיין, האט פרנסה, מסודר, און ברוך קומט אריין אין השם. אזעלכע שיינע הייזער, שענערע הייזער ווי מיר, מה, ס'איז א פראבלעם, ס'רייצט אן. ער מסודר ווי מיר. די בילדינג האט געהאט א איז געווען א בילדינג פון צוויי שטאק, א אלטע בילדינג, ס'איז געקומען א developer, ער האט אפגעקויפט די דאך פון די שכנים, ער האט געמאכט א deal מיט זיי, ער איז געקומען צו אונז, ער וויל פארקויפן דירות, אונז האבן פארקויפט בעצם די אויבערשטע צוויי שטאק דירות. דאס הייסט מען לייגט צו נאך מען לייגט צימערן חוץ צו נאך פון די. צימערן, porches, זיי זעען פון די אנדערע זייט אויף די ווייז זיי עס צו באצאלן זען. פאר דעם אדער ס'ווערט נייע דירות? ניין, דאס איז די גאנצע רווח פון זיי, זיי געבן אוועק די דאך, יא. און זיי באקומען נאך 25 מעטער, 24 מעטער באקומען זיי. יוסי האבן אונז גענומען ער זאל זיין דער מפקח בנייה, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט דא, ער watch ט דא אויפן שטח אז אלץ איז בסדר. משה איז דער project manager אין אלע אזעלכע projects, ער נעמט די אחריות אויף יעדע construction וואס מ'האלט אינמיטן בויען, איז ער דער אחריות פארמיטאג, נאכמיטאג זיצט ער אין כולל ביז פיר אזייגער, איז ער דער אחראי אין יעדע פראדזשעקט. איך דארף נישט קוקן אויף די זאך אליין, אויף די ארבעט אליין צו ס'גוט, ווייל דאס נעמט מען לכתחילה די ריכטיגע מענטשן. דאס איז יוסי, ער איז דער קבלן, ער איז דער contractor. ער איז זיין manager וואס ארבעט פאר אים, מושי איז דער main manager פאר אלע project, און יוסי איז דער פראדזשעקט פון אונז, דער manager פון אונז אויף די פראדזשעקט. זעסט די בנין דא אנטקעגן? די גרויסע? די גרויסע בנין. דאס איז א. זעט אויס משרדים. דאס איז office building. דאס איז א בנין וואס אפריקא ישראל האט געוואלט פארקויפן זייער וויכטיג. און איך האב אריינגעברענגט דא א investor פון אמעריקע וואס האט אפגעקויפט די בילדינג. ער איז געווען דער וואס האט געברענגט די deal. וויאזוי הייסט ער? גערי מילער? גאדי מילער. זעסט? ווייטער רב שייעלע. מלבד החסד שלו הוא גם עושה ביזנס מאוד מאוד טוב, ברוך השם. אז אנחנו ככה עובדים ביחד, עושים, בונים בירושלים, עושים הרבה דברים מאוד מיוחדים בירושלים. ער זאגט אלעמאל ער האט געוואלט האבן עפעס א בילדינג אין ארץ ישראל וועגן איין reason, ער דארף האבן א סיבה פארוואס צו קומען קיין ארץ ישראל. וואו. איז יעצט האט ער שוין א בנין, ער קומט. ווער? דער שותף? דער שותף, דער investor. He keeps me busy for the organization. The organization has a lot of work because he does a lot. They bought, how many, nine apartments already? It's all centers that they have um, activities for the orphans who come in the afternoon. Some are boys, some are girls, some are split different days. And you have their professionals who come and do therapy and sessions and learn and teach. דאס איז איינע פון די טייערסטע גאסן, און ס'קוקט אויס די שענסטע אין ירושלים. דאס איז אטיאפיע, דאס איז דא private villas. יעדן טאג פון איינס דרייסיג ביז צוויי דרייסיג איז דאס די שעה וואס איך זיץ אויף די הכנסת כלה projects. מיין טאטע ער פירט ביי מיר די גאנצע projects פון די חתונה, די חלק פון די research און די חלק פון צאמנעמען די אלע תיקים. ס'איז דא דא צוויי מענטשן אין די אפיס וואס ארבעטן נאר פאר די שמחה fund project. גיב א קוק ביסט יעצט אנגעקומען? ער פילט אן די פעקלעך אויכעט. אה, גיב א קוק, דריי זיך אויס. ער האט א ראד וואס ער טיילט אויס עסן פאר catering. איז ער נעמט אויפן וועג נעמט ער זיינע יעדע וואך, ער נעמט עס ארויף אויבן און לייגט עס אריין ביי זיך אין van, די ער האט א חלוקות. גרויסע van, און יעדע דאנערשטאג נוצט יעדן ער עס אויס דאנערשטאג פאר נוצט ער עס אויס, ער לייגט אריין ביי זיך און ער טיילט עס אויס פאר די משפחות. יפה מאוד, שרעקליך. רבי יאסל איז יעצט פארנומען מיט א טעלעפאן מיט הכנסת כלה, ער איז דער סעקרעטאר פון הכנסת כלה, ער מאכט די טשעקן, דאס איז די ליסט פון די חתונות פון די יאר, די אלע גרינע איז חתונות וואס מ'האט שוין געצאלט, און די רויטע וואס מ'האט נישט געצאלט, פארוואס האט מען נישט געצאלט? א שידוך התבטל. דאס איז חתונות וואס גייט, דאס איז אלעס פון די יאר, אלעס פון תשפ ד, אונז האלטן שוין יעצט תשפ ד יעצט ביי 488 חתונות פון יתומים. איך האב די רגע אראפגעלייגט א טעלעפאן פון א ווייבל וואס מאכט חתונה די אנדער וואך, און איך פרעג איר אז איך וויל, אונז וויל פרובירן שאפן געלט, איך וויל וויסן וויפיל איז די הוצאות פון די catering. יעצט אויפשטיין אין שבעה איז א פארשפעטיגטע אימא, זיי דארפן האבן א עקסטערע צייט ווען ווען צו זיצן, איז איך ווייס נאכנישט, אבער קום איך וויל יעצט צוזאמען מיט דיר מאכן א חשבון וויפיל מנות איך דארף האבן. נאר ביז איון, תשפ ד. פיי ח יעדע פיי איינס איז א ח חתונה. יעדע איינס איז א חתונה, יעדע איינס צאלן מיר די הוצאות. Fifty one thousand שקל, דאס איז א copy פון די טשעק וואס אונז האבן באצאלט פאר די חתונה. מיין טאטע זיצט דא אויכעט אויף די case, וועלכע איז די תיקים? דאס איז חתונה איז נאכנישט געווען דא, מיין טאטע האט נישט קיין קאמפיוטער, איז פון די פריערדיגע דור, האט ער זיך געמאכט א list פון יעדע געגנט ווען ס'קומט אריין א מענטש און ער זאגט אז און די בקשה איז אז ער וואוינט אין אופקים, האט ער דא אין אופקים ביי די מענטשן ווי מ'קען מברר זיין, רבנים, עסקנים מיט זאכן, קודם כל וואס די מצב אין שטוב, זיי האבן יא געלט, זיי האבן נישט געלט, מ'האט אויפגעשטעלט א קרן פאר די משפחה, מ'האט נישט אויפגעשטעלט א קרן, ס'איז דא משפחה, אסאך מאל קומט אריין א בקשה, די משפחה אליין דארף נישט די געלט, נאר ס'איז דא עפעס א מענטש ארום און ארום וואס מאכט ליז, פארוואס נישט, שיש א גט, איז אונז וויל מאכן. און ס'איז געשען אז מ'האט געטראפן? ס'איז שוין געשען פאלשע זאכן אויך, כ'וויל נישט רעדן וועגן דעם, אבער וויבאלד מ'רעדט דא פון גרויס געלט וואס מ'געט. דאס איז דאך א וויכטיגע זאך צו האבן. כ'בין יעצט דא אין א בילדינג. וואס די בילדינג איז געווען 18 יאר shell. כ'האב געברענגט פאר מענדי א investor פון אמעריקע, מענדי האט געטון די גאנצע דזשאב, beautiful job, היינט איז די בילדינג אנגעפילט 100%, 130% ווייל ער האט שוין פארדינגען די דאך מיט די parking אויכעט עקסטער. מען רעדט דא פון א בילדינג וואס איז בערך 70,000 square feet, ס'איז געווען א shell, ס'איז געווען דא דריי יאר צוריק איז גארנישט געווען דא, ס'איז געווען איין shell, נישט געווען קיין windows, ס'איז געווען לעכער, די גאנצע בילדינג איז געווען איין לאך פון אלע זייטן. ברוך השם שוין 12 יאר, גיב א קוק, דאס איז א sample, האסט דא א בילדינג. Very nice. דאס קען מען אריבערגיין פון אויבן אויפן דאך און ווייזן די. Let's go. דאס איז דא נאך, ווי דו ביסט אריינגעקומען איז דא נאך צוויי שטאק אונטער דעם אויף די אנדערע זייט, נאך דריי שטאק בעצם, אויף די אנדערע זייט גאס, דאס איז די main גאס און דאס איז נאך גאס, די בילדינג האט צוויי. אהא, ווייל די גאס דא איז סאך נידריגער. יא. איך האב געמאכט דא אין די זומער פאר א יאר, האב איך געמאכט דא א event פאר די יתומות פון בנותינו. דא אויפן דאך? דא אויפן דאך, כ'האב געברענגט אזעלכע שיך, און אינמיטן מערקט מען א vibe, ווי די מיידלעך שטייען דא, יעדער איינער, און שאקלט זיך און שאקלט זיך, וואס איז געשען? הר המנוחות! זיי האבן נישט געכאפט ס'איז הר המנוחות! דא ליגט מיין טאטע, דא ליגט מיין מאמע. לאמיר אריינגיין אין איינע פון די בילדינגס וואס אונז manage ן כמעט די גאנצע בילדינג. אה, שלום עליכם. עליכם שלום. איך הייס קליינמאן. Oh, you rent here? Yeah. Nice, nice. שכוח, thank you. ברוך השם, very very happy, very צופרידן. Yeah, the apartment is clean and nice. חלק פון די דירות איז ליידיגע דירות, די owners קומען ימים טובים אדער די בעסערע צייטן אין ארץ ישראל, א חלק פון די דירות נעמען אונז care short time rental. פארשטייט זיך כ'האב געפרעגט רשות פאר די owners איך קען אריינגיין אין זייער דירה, גייט נישט אריין מיט קיין פרעמדע מענטשן אן רשות, מאכט זיכער אז יעדער איינער האט זיין privacy. דאס איז א short time rental דירה, ס'איז גרייט פאר די מענטשן וואס גייען קומען. מענטשן וואס קומען אן אין די דירות פילן זיך אזוי ווי אין א האטעל, שיינע נייע בעטגעוואנט, מסודר, ריין. אונז נעמען care סיי די חלק פון management, סיי די חלק טאמער א מענטש וויל קומען אויף short time rental. מען זיצט שבת אין dining room מיט א מעכטיגע view, ירושלים עיר הקודש, קען נישט זיין בעסער. לאמיר אריינגיין צו די צווייטע דירה דא, פארשטייט זיך כ'האב געפרעגט רשות דעם owner אויך צו מ'קען אריינקומען. דאס איז א דירה וואס אונז האבן איבערגעבויעט נאכדעם וואס מ'האט זי געקויפט. Dining room, צווייטע floor, א אידישע kitchen, פון יעדן customer זאל זיין לויט וואס ער וויל, וויאזוי ער וויל, די זעלבע שיינקייט. דא דאגה'ט מען יעדע וואך קומט א gardener, מאכט sure אז די גארטן, די אלע גראז איז מסודר, ס'וואקסט, ס'איז שיין. אה! ירושלים עיר הקודש. כן, מ'שטעלט צו פאר יעדן איינעם ווען זיי קומען אויף יום טוב, זאל מען זיי קומען אויף סוכות, איז שוין גרייט די סוכה, אלעס געדעקט די בילדער, אפילו אוועקצולייגן אסאך מאל די עסן אויפן פלאץ, מ'קומט אויף פסח כשר'ט מען די דירה, מ'מאכט ריין די דירה, יעדער איינער מיט זיינע חומרות, איינער בעט אז מ'זאל מ'זאל אים איבערדעקן די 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 גאנצע קאך מיט זילבער פאפיר, איינער וויל אז מ'זאל דעקן די שאפעס אויך אינעווייניג, און איינער וויל אז מ'זאל אים צושטעלן אפילו די שמאלץ. וואס די מענטשן דארפן אין די דירות, יעדער מענטש וואס קומט, צו ס'איז די owners, צו ס'איז מענטשן וואס דינגען די דירות, זיי קומען אויף יום טוב, זיי קומען אינמיטן יאר, שטעלט זיי צו די מאקסימום, שענסטע און די בעסטע און full service. יעדע דירה האט א אב בית וואס ער דער טאטע פון די הויז, ער דער אחראי אז די team זאל זיין, ס'זאל זיין צו עסן, ס'זאל זיין entertainment, ווער ס'זאל קומען. אין ביתר האט מען יעצט געענדיגט די דירה בויען, ערב פסח, מ'האט עס אנגעהויבן צו נוצן יעצט בין הזמנים. און מאך זיי די שענסטע און די באקוועמסטע וואס ס'קען זיי זיין. דו הערסט דאס פון איינעם וואס האט א ברודער מיט א שוועסטער וואס זענען בנינו ובנותינו. ער דער contractor. יעצט בויעט מען די גאנצע חצר איז געווען דא שטיינער מיט ביינער מיט אלעס, ער האט געבויעט דא דעם חצר א שיינע חצר, וואס עפענט זיך אויף צו די הויז, און דא האט מען געמאכט זאל אויסקוקן די אלטע שטיינער פון ירושלים, ווייל דא קומט א חופה, ס'איז נאכנישט געענדיגט, די חופה גייט מען נאך דרייען, און די דא איז דא א טרויבן א וויינגארטן וואס גייט איבערדעקן די גאנצע חופה, איז מען ווארט אז זאל עס ענדיגן, ס'הייבט שוין אן צו וואקסן טרויבן, זעסט? אידישע יתומים מיט וואו תראה איזה מקום בית מלון. דא איז די דירה פון בנינו און בנותינו אין ביתר. אזוי ווי אין בית שמש איז קודם געווען איין דירה פאר בנינו און בנותינו, און יעצט צוטיילט מען עס ווייל ס'איז שוין ליידער דא צופיל יתומים, האט מען שוין געברענגט א נייע דירה פאר בנותינו און עקסטער פאר בנינו, כרגע איז דאס אין אנדערע טעג, נעכטן איז געווען דא בנותינו, היינט איז דא די בנינו. דאס איז די קיטשען וואס דא עסן זיי יעדן טאג, דא גרייט מען זיי צו די עסן, אבער דא האט מען געמאכט א עקסטערע קיטשען פאר בנותינו, זיי זענען דאך מאמעס, זיי גייען זיין מאמעס אין די שטיבער, איז דא קומען צוויי מאל א וואך קומט א פרוי, איין מאל אויסלערנען קאכן, איין מאל אויסלערנען באקן. אבער דו ווילסט זען, קוקסט אריין, דא איז בעצם די וואס לערנט זיי אויס צו קאכן באקן שטייט דא, זיי קענען ארבעטן. אה, פארוואס דארף מען האבן דא א שאוער? דו'סט לאכן אבער זייער אסאך מיידלעך בפרט פון בנותינו, זיי קומען דא פון סקול, זיי האבן א חתונה ביינאכט זיי ווילן מאכן א שאוער, די מיידלעך האבן דאך נישט קיין מאמע אינדערהיים, ס'ווערט צוריסן א קליידל, ס'ווערט דאס, זיי ברענגען זייערע צוריסענע קליידער פון דערהיים, אדער אז זיי האבן זיך שוין אויסגעלערנט נייען זיי דארפן איינמאל צו דאס, איז דא אין יעדע ברענטש האבן אונז א פרוי וואס קומט צוויי מאל א וואך, איין מאל איז דא א קורס פון נייען, און איין מאל נייען מיט זיי צוזאמען. ר' דוד לעווי למשל קומט איין מאל א חודש זאגן א שיעור פאר חתנים אדער פאר דאס, דאס איז דער פלאץ, דער ווינקל וואו ס'איז. ס'איז זייער זייער fancy דאס. נאר וואס, פאר מוהרא ש'ס קינדער. ס'איז זייער, ס'איז אסאך מער ווי ווען א מענטש נארמאל, וואס איך וואלט expected, ווען דו מאכסט א בנינו, ס'דארף זיין א בית הכסא, ס'דארף זיין א נא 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 נא, מ'רעדט דא קוק פון, עס אן, מ'רעדט דא פון א. אין מיין אפיס איז נישטא אזעלכע שיינע בענקלעך. אין מיינע אויך נישט. מ'רעדט דא פון א בן מלך, יתומים, יתומות, דאס איז איינע פון די זאכן וואס ס'ברענגט זיי אין דעם פלאץ, זיי האבן דא די ברייטקייט, די רואיגקייט. מיין איך וואלט זיך מתנדב געווען אין בנינו נאר כדי צו זיין אין דעם פלאץ. איך וויל עפעס זאגן, דו'סט ווערן צובראכן פון די cases וואס איז דא יעדן טאג, דו'סט משוגע ווערן. דאס איז די play room פאר די קליינע קינדער, דא האט מען באשטעלט א kitchen, א mini kitchen פאר די קינדער אויף זיך צו קענען שפילן, ס'האלט אין איין קומען, כ'האב יעצט באקומען פון יונתן שווארץ אין אמעריקע, האט מיר געגעבן די פון קינדערגארטן הייסט עס ביי אים, דאס איז די גרעסערע therapist room, ווען מ'דארף זיצן מער מיט משפחות, וויפיל טרערן און הערצער גיסט זיך אויס אין די צימערן, דאס איז עפעס נישט נישט נארמאל. די הויז איז געווען הונדערט מאל שענער און גרעסער און בעסער ווי וואס כ'האב געמיינט, און אויך די attention to detail הייסט עס, די וויסן וועלכע צימער און פארוואס און ס'איז ס'איז unbelievable ווי וואס מ'שטעלט זיי צו. דאס קומט מיט experience פון די יארן, אין ביתר ליידער איז דא היינט אריבער 300 יתומים מיט יתומות. איך בין געווען א בחור אליין, איך בין די אינגסטע אין שטוב, אלע מיינע ברודערס האבן חתונה געהאט פאר ווען מיין מאמע איז אוועק, און איך בין געבליבן אליין. אליין מיט דיין טאטע? אליין מיט, אליין אליין, ווייל מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט נאך פאר אסאך יארן צוריק. און דו האסט געוואוינט מיט דיין מאמע א גאנצע צייט? איך האב געוואוינט מיט מיין מאמע, און די מינוט וואס מיין מאמע איז אוועק, בין איך געבליבן אליין. Wow. עס פארשטייט זיך געווען גוטע מענטשן, מיינע ברודערס, און דא, דארטן, קום צו מיר, קום צו מיר, אבער איך האב נישט געשפירט אינדערהיים ביי יעדע איינעם. ביז ווען עס איז אנגעקומען יעקב לעזער, ער זאגט מיר, דו ביסט מיינס. די גאנצע צייט פארן חתונה, יענקי האט מיר בארואיגט אז ס'איז בסדר, אלץ איז בסדר, אלץ איז מסודר, די גאנצע זייט פון די געלט, אלעס איז דא. ברוך השם איך האב שוין דריי קינדער, און איך האב די זכות יעצט צו פירן יענקי אסאך. יענקי און די גאנצע צוות פון בונייני. דא איז די דירה פון בונייני אין בית שמש, יעצט נוצן עס אויך בנותינו, ביז ווען די הויז פון בנותינו גייט זיין פארטיג. כאפט די יונגלעך קומען שפעטער אביסל, נאכמיטאג זענען דא די מיידלעך. אה, סאו קען מען נישט אריינגיין? מען קען אריינגיין מיט. דארף וואטשן מען זאל נישט זען. יא, איך האב נישט ליב ווען מען זעט זיי. מ'וועט מוזן מאכן גיך ווייל איך וויל נישט שטערן די מיידלעך. יעדן טאג זענען זיי דא, זיי עסן דא, זיי עסן דא, מאכט מען פאר זיי אזעלכע טשיפס און פאטעיטע, אז זיי ווילן עסן. דא איז בעצם זייער ארוחת ערב? דא איז זייער ארוחת ערב, יא יא, דא עסן זיי סאפער. און כ'וועל דיר זאגן א סוד, אין יעדע דירה איז דא פלעסטיקס, זיי נעמען אהיים פאר די אלמנה, פאר די מאמע, זיי נעמען אהיים פאר די שוועסטערס, פאר די ברידער, אזוי גייט עס דא. צוגעשטעלט. צוגעשטעלט אלעס זיי דארפן. למעשה דא איז דא א גרויסע פארטש, מען קען נישט ארויסגיין דארטן יעצט ווייל די מיידלעך זענען ארויסגעגאנגען. וואס נאך איז דא דא? לאמיר ארויפגיין אויבן. איז ר' מאיר אקער נעמט אויף בחורים, קינדער, יעדער יתום האט א ישיבה און מען נעמט קער וועגן שידוכים. דאס איז מאיר שמואל שישא וואוינט דארט אין בית שמש, ער זיצט דא. אה, סאו ער קומט ארויף דא. דא זיצט ר' מנחם מארקאוויטש. ר' מנחם מארקאוויטש איז א טערעפיסט. יעדן פארמיטאג, ער איז מער פרייוועט אפוינטמענטס מיט די יתומים. ס'איז נאך א טערעפיסט רום. פארוואס דארף מען אזויפיל אינגעלייט? יתום האט צו רעדן, ער וויל זיך אויסרעדן, ער וויל האבן דעם ווינקל. ווען ר' מאיר אקער קומט דא ווען ס'דא די יונגלעך מאכט ער אזא דערציילט יא אזא קומזיץ פארברענגען, איז נעכטן געווען דא אזא שטיקל פארברענג. דאס איז די מעלה פונעם פלאץ, מעכטיגע וויו, פון דא איז די בערג, נישטא גארנישט, וואוינט נישט דא, דא איז אפען ספעיס, דאס איז וואס אונז זוכן אין יעדן פלאץ, פרייוועסי, ס'שטערט נישט קיין שכנים. דא איז בנותינו, בית שמש, די נייע הויז, ס'איז נאך, מ'האלט נאך פאר אלעס, מ'האט שוין אנגעהויבן יעצט, מ'האט שוין געהייערט א קבלן יעצט גלייך נאך יום טוב צו מאכן די קאנסטראקשן. דא קומט א גרויסע קיטשען, דא גייט זיין א פלעי רום, דא קומט א טערעפיסט רום. א רום צו קענען נייען. נאך א טערעפיסט רום. קומט א גרויסע חדר שיעורים. דאס איז סטארידזש. וואו, ס'איז ממש אזוי ווי א גאנצע מוסד. יא יא. ס'איז אזוי ווי א מוסד. עס איז א בילדינג. ס'איז א געהעריגע מוסד. אונז זענען אין כרמים זאל. יעצט גייט דא זיין א חתונה פון א יתום. גרייט זיך אויף די חתונה, באלד קומט די חתן, באלד קומט די כלה. דאס איז אין בית שמש. דאס איז אין בית שמש. ס'דא דא צוויי זאלן. ס'דא צוויי זאלן, דאס איז איין זאל, אריבער די טיר איז נאך א זאל. בדרך כלל איז דא יעדן טאג, כ'פרוביר די מאקסימום, איין חתונה פון א יתום, און איין רעגולער חתונה, דאס איז די איידיע פון דעם זאל. אז וואס? אז ווען ס'איז דא א חתונה פון א יתום זאל מען נישט דארפן רעיזן פאר דעם געלט, איז דא די אנדער חתונה וואס איז דא אין די צווייטע זאל אין כרם בתיה, אדער פארקערט אין כרם שלמה און אין כרם בתיה די יתום, איז דא א צאלט אויס די חתונה. יעדע מאל וואס ס'איז דא איינער דארט און איינער דא דארף מען נישט דארף מען נישט שאפן, און איך קען דיר זאגן אז רוב יאר איז דא צוויי חתונות. אבער נישט אלע יתומים מיט חתונה קענען זיין דא ווייל ס'איז דא צופיל. הלוואי, הלוואי זאל איך האבן נאך זאל צו קענען האבן. ס'איז נישטא גענוג נעכט אין די יאר, יעדע וואך גייט ער אראפ צוויי טעג, פרייטאג שבת, יעדע וואך גייט ער אוועק תשרי מיט ניסן, די דריי וואכן ספירת העומר, ערב יום טוב, ס'קען בלייבן הונדערט הונדערט צוואנציג נעכט, אבער הונדערט איז שוין אסאך צו קענען אריינשטופן די גוטע טעג אויף חתונות. יעצט אזא חתונה פון א יתום אזוי ווי ס'איז היינט, זיי צאלן גארנישט, אלעס ווערט געצאלט דורך אונז, מיוזיק, קעיטרינג, די זאל, פיקטשערס, און זיי קלייבן זיך אויס וואס זיי ווילן, אזוי ווי א רעגולער חתונה. דאס איז למשל די יחוד שטיבל. ס'איז צוגעשטעלט מלכות'דיג, אז ס'גייט ארויף דא א חתן א יתום אדער א כלה יתומה, דאס געבט זיי א אנדער פילינג ווען זיי קומען אריין אין אזא רייכע פלאץ. קוק עס אן. דאס איז די יחוד רום. נאך אזא יחוד רום איז שלום בית א גערענטי. א גערענטי. עס האט מיר געקאלט אמאל א מחותן, ער זאגט מיר, אפשר קענסטו מיר געבן אויף איין נאכט די יחוד רום, איך מוז, איך מוז עס איבערמאכן. מושלם, איך האלט אויך אזוי. זיי זאלן נישט פילן אז מען האט זיי געגעבן א חתונה פאר פרי, מען האט זיי געגעבן עפעס א סטארידזש אדער עפעס א צו יוצא זיין, די שענסטע און די בעסטע, און כ'על זאגן דעם אמת, די מעלה איז אז די דאונערס האבן עס אויך אפרישיעט. א כלה קומט דא, זי דארף זיצן, מען דארף איר מאכן די האר, די זאכן, אויסגעשטעלט אלע דיטעילס. דא האט מען געמאכט א מחותנים רום. מחותנים זענען אנגעקומען, זיי האבן ווי אראפצולייגן זייערע זאכן, זיי באקומען פון דא א שליסל, ס'ליגט דא אינעווייניג א שליסל. יא. פארווערטס בענקל רופט מען עס דא. דאס האט מנדב געווען מאטי גרינוואלד, ער מאכט דא ארון קודש'ן אין די שול. אה! אה! נאו וויר טאלקינג. נאו וויר טאלקינג. עכשיו מצות. אונז זענען דא אין די בעק פון הכרמים. יא. אז מ'האט געבויעט דעם פלאץ האט מען אוועקגעשטעלט אז ס'זאל זיין וואס מער אינקאמס אויף צו דעקן די אלע זייטיגע זאכן. עס מאכט זיך א געוויסע ספעשל הוצאה צו וואס, צו בילס, איז האט מען דא געמאכט צוויי שטאק פון רומס, אז ווען מ'דינגט ארויס דעם פלאץ אויף שבת קענען מענטשן דינגען דא אויך די רומס. א משפחה קען דא קומען שלאפן? יא, ס'איז אזעלכע קאפלס רומס. וואס זאגסטו? אזוי ווי א האטעל? פשי! ס'דא משפחות וואס מאכן זיך דא קאפיס. א קאפי סטעישן מסתמא פאר שבת צופרי ווען ס'איז דא א שבת שבח איז אלעס צוגעשטעלט דא. ממש פאר די ענד פון די סיזען איז געווען דא א, גראדע איז געווען א חתונה פון א יתום, די מאמע איז געשטארבן די טאטע איז א צמח, מ'האט אים געברענגט דא מיט א אמבולאנס און אראפגעלייגט, ווען ס'איז דא איינער פון די מחותנים וואס דארף עס האבן אויף געזונטהייט, געבט מען עס פאר פרי צו קענען האבן. די מינוט וואס אונז זענען וואס די עולם האט אנגעהויבן צו אריינקומען פאר די חתונה, האט רבי יעקב לעזער געזאגט קום ארויס פון דא, אונז גייען נישט שטערן די חתונה. קען נישט נעמען די יתומים און זיי שטעלן זיי אויסנוצן פאר דאס, מיט די אבער חסד דארף זיין אז מ'שטייט שוין דא וויל איך דיר ווייזן נאך א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב דא געבויעט אין זאל א בונייני רום, בונייני בנותיני רום. פארוואס? כ'האב געמאכט א חשבון אז אונז גייען דא, די טיעם פון בונייני בנותיני גייען דא זיין א יאר מינימום הונדערט מאל. האב איך געמאכט א רום וואס די גאנצע טיעם פון בונייני האט די טשיפ צו דעם צו קענען אריינגיין, לאמיר דא עס ווייזן, אזא קאנפערענס רום. ס'דא דא א ווינקל, ווען ס'איז דא א חתונה פון א יתום, איז דא דא איינער פון אונזער טיעם. אונטן, א מינוט צוריק זאגסטו מיר א קאנפערענס רום, כ'האב געמיינט שוין, דא האט סוף סוף האט ער נישט משקיע געווען, כ'האב געמיינט א קאנפערענס רום. נישטא אזא זאך, דו מוזט גיין מיט די מיט די גאנצע כח, מיט די גאנצע ברייטקייט, און איך זאג דיר נאכאמאל, כ'קען עס מאכן ווייל די דאונערס אפרישיעטן עס, דאס האט געגעבן א אינגערמאן האט דאס מנדב געווען דעם פלאץ, ער האט געזען די פלאנס, ער האט געזען וויאזוי ס'קוקט אויס, דאס וואס ער האט געוואלט. אויף דעם האבן אונז געווארטן. בורא עולם בקנין השלם זה הבנין. נפתלי, מה אתה אומר על זה? רבי יעקב לייזער, וויפיל שעה מאכן אונז שוין די עבודה קדושה? ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל שעה, אבער די חילוק איז צו זען וואס פאר א גוטע עסן מען געט אין כרמים. באקומט איין ביי די חתונה. עס איז די זעלבע עסן, זיי האבן נישט געוואוסט אז אונז קומען דא אן ווייל כ'האב נישט געדארפט דא קומען. און מ'איז אריינגעפאלן דא, קוק ס'איז א גוטע עסן, מען מאכט פאר די יתומים, אלס איז זכות פון די אלע וואס געבן די געלט פאר דעם. האסט געלערנט ביי מיר אמאל א סלאנימער, געלערנט ביי מיר קלארינעט. איך באקום איינמאל א רוף, הרב באלטי, לערנט ביי דיר א תלמיד, ער איז שוין גוט, מ'קען אים קויפן א גוטן קלארינעט. קיצור, איך האב אים געקויפט א קלארינעט, א קלארינעט פון, ס'קאסט בערך 7000 שקל. באקומען מזומן, איך בין געגאנגען מיט אים, געקויפט פאר אים. כ'מיין ער שפילט ביז היינט, ס'האט אים געגעבן א חיזוק. פון א יתום וואס האט אים געוואלט אביסל אויפהייבן, און האט געהאט א טאלאנט צו קענען שפילן. און ער פלעגט לערנען ביי אים? ער פלעגט לערנען ביי אים, און ברוך השם ער האט היינט א דזשאב. די איינציגע זאך וואס מ'האט נאכנישט געבויעט דא איז די קאך, מ'ווארט נאך אויף א דאונער. אה, סאו ס'איז דא נאר טישן ביזדערווייל? נא, ביזדערווייל איז דא א קעיטרינג וואס ברענגט אריין יעדן טאג פארטיגע עסן. זעסט? דאס איז פארטיגע עסן וואס קומט אריין. אה, ס'קומט מיט די באקסעס. די קאך האט צוויי פלארס, דארטן דא סטעפס ארויפצוגיין, צוויי עלעוועיטארס, קום כ'דיר ווייזן. דא קומט די עלעוועיטאר, ס'איז פארמאכט. יעצט איז די סטארעדזש, אבער די אלע צימערן איז געמאכט געווארן אויף צו קענען קאכן דא, מאכן דא. דא האט מען פארבויעט, דא ליגט נאך 300 בענקלעך, אזוי האט מען געקויפט אין די זאל, האט עס דערשט זיך פארמאכט. ווען מ'וועט דארפן האבן, ס'וועט קאליע ווערן די בענקלעך, זאל מען האבן די זעלבע סארט. אה, איך זע דא צוויי סעט פון מחותנים. דא איז דא צוויי מחותנים וואס זיי קומען דא, אסאך מאל האבן זיי ליב צו קומען בשעת ס'איז דא א צווייטע חתונה צו פרובירן די עסן, צו זען וויאזוי ס'קוקט אויס. שמע, אויב זיי גייען פרובירן די עסן וואס איך האב יעצט געהאט, אוה, זיי איז דא נוטה אין. אוה, קוק עס אן, ר' נוטה. עס איז נוטה. קוק עס אן. אליין, וואו, וואו. רבי נוטה, שלום עליכם, שכוח פארן קומען. נוטה דער שמייכל פון דעם פלאץ, ער נעמט אויף די יתומים, די אלמנות, די אלמנים, און די אנדערע מחותנים. ווי זאגט מען אמאל נוטה? ביי דיר אין משרד איז די טיש אנגעפילט מיט טרערן, די טיש איז אנגעפילט מיט שמחה. דא קומען זיי, די ערשטע זאך, דאס איז א טאג פאר זיי וואס זיי ווארטן יארן, און איך דארף נישט בכלל אנהייבן צו דערציילן וואס זיי האבן איבערגעמאכט און זיי האבן געמאכט אין שטוב. אבער דא ווען זיי קומען אריין נאר דא אין אפיס, די ערשטע זאך איז די שמייכל. ווייל מען רעדט פון שמייכלען, מען רעדט פון שמחה, ס'גייט זיין א חתונה, ס'גייט זיין א חופה, אפילו מען וויינט זיך אויס ביי די חופה אבער ס'איז פון שמחה, ס'איז נישטא די עצבות. און פון דא הייבט זיך אן די גאנצע תקוה, זיי קומען אריין, קען זיין אמאל א צובראכענער אדער א אפילו א חתן אליין וואס קומט באשטעלן ווייל קיינער קען נישט באשטעלן פאר אים. נישטא קיין טאטע, נישטא קיין טאטע, נישטא קיין מאמע, ער אליין קומט דא. איך בין בשעת די חתונה דריי איך זיך ארום זען אז אלעס איז בסדר, אלעס קלאפט. פון די עסן די מלצרים. פון די עסן די מלצרים, זען אז די ארבעטארערס, די ריינקייט, זען אז די מחותנים זענען צופרידן, טאמער עס איז דא עפעס א פראבלעם בין איך דא צו צו מסדר זיין אלעס. פון ווען איך בין געווען א יאר מיט א חודש בערך, בין איך שוין א יתום, איך קען שוין יעקב לעזער עפעס א צען יאר מיין איך, פון ווען איך בין געווען א בחור, ברוך השם פון דענסמאלט פון ווען איך געדענק יענקי, וואס כ'האב געדארפט, ווען כ'האב געדארפט, אזוי ווי א טאטע. יענקי האט אינזינען יתומים, וואס א פשוט'ער טאטע האט נישט אינזינען א קינד. די אינשורענס היינט פאדערט אז ס'מוז זיין קעמערעס. און כדי צו באקומען אינשורענס דאס איז א חלק וואס איז ס'מוז זיין, און ס'מוז סעיוון מינימום פופצן טעג. שנית כל אז די ארבעטארערס די. נישט אונזערע. נישט אונזערע. ווייסן אז ס'איז דא קעמערעס. זיי דארפן וואטשן אכטונג געבן, זיי. יא יא. טרעפט אמאל, מ'האט שוין געטראפן צענדליגע מאל וואס מענטשן האבן איבערגעלאזט טייערע צירונגען. שעה טובה ומוצלחת. דאס איז די צווייטע בענקל פון פרעה. אוו! דא זיצט די כלה, און די מחותנת'טע זיצט פון ביידע זייטן מיט יענע בענקלעך. Wow! דאס איז א גרעסערע זאל, בדרך כלל דאס נעמען משפחות וואס האבן גרעסערע משפחות אדער אביסל ברייטער און זיי באצאלן מער. ווען א יתום האט דא חתונה איז די זעלבע זאך פאר פרי. און און וועגן דעם קען עס דעקן איינס דעקט די צווייטע. דאס איז שמעון עוזר. וואס טוט ער? שמעון עוזר איז די הענדימען דא. ער פיקסט אלעס. שמעון עוזר האט שוין אנגעהויבן מיט אונז אין בונייני. נישט ארבעטן אין בונייני אבער יעדע טריפ, שבתון, איווענט. די חופה, די חופה, חופה איז אלעמאל, wow! Wow! דאס איז די חופה פון כרם בתיה. דא עפנט זיך אויף, די דאך עפנט זיך אויף, דאס הייסט אז מ'קען שטיין פון ביידע זייטן, קען מען שטיין אז ס'רעגנט איז נישט קיין בעיה. ס'רעגנט נאר אויף חתן כלה. Wow! ווער האט געטראכט פון מאכן אזא ריזיגע חופה? ס'איז א רבי'שע חופה דאס. נו, די יתומים האבן דאך חתונה, וואס איך כאפ נישט וואס דיינע שאלות. איך וויל דא פון די חופה גיין חתן כלה גלייך אין יחוד שטיבל. דאס איז די צווייטע יחוד שטיבל. דאס איז די זעלבע זאך. דאס איז א פלאץ פאר די כלה, א ווינקל. Wow! אפשר בלייבט מען דא אביסל? דו קענסט בלייבן, איך האב. יא, אונז דארפן גיין. דא גייט מען אין בונייני אין ירושלים, נאכדעם ווי מען האט געעפנט, מען האט געמאכט חנוכת הבית פון די דירה, רבי יעקב מאיר שעכטער איז ארויפגעקומען, ער איז געשטאנען דא אונטן, זאגט ער, ס'איז שווער ארויפצוגיין, אבער פאר די וואס זענען אויבן איז אסאך שווערער. ס'דא טשולנט? ס'דא טשולנט? כ'האב געטראפן הילל'ס טשולנט. נפתלי! זכר למקדש כהלל. כן עשו הלל. בזמן שבונייני היו קיים, היו כורך הרבה דברים בטשולנט. און און דאס איז א אמת'ע טשולנט. מען ווייסט נישט וואס ער האט דא אריינגעווארפן. היו כורכם ביחד. ומשאיר מקצת במשרד, כדי שיאכלו הוא וכל הצוות. ואנחנו לא נדע מה נעשה, לחיים. דאס איז מיין צימער, אבער די צימער נוצט אויך ר' דוד לעווי. נעכטן נאכט איז דא געזעצן רבי דוד לעווי, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט ביז א פערטל צו זעקס. דאס איז די וואך דא צוויי בר מצוות. פערטל צו זעקס פארטאגס. פארטאגס. יעדן מיטוואך נאכט קומט ער דא פון 11 ווי אזייגער. בלייבן זיי אלע? דארטן אין די סאלאן? יא, אין דיינינג רום. דא איז נאך א רום. אה, ס'איז הרב בענעדיקט. מאיר שמואל איז דער אחראי אויף אלע שווערע קעיסעס, אלע טערעפיסטן, חברותות פון די יתומים, אחראי אויף די ישיבות. איך בין געזעצן היינט מיט א ישיבה וואס הייסט תורה לשמה, חיי תורה אין ביתר, ס'איז דא א בחור וואס האט זיך פארמאכט א ישיבה תורת חיים, א ישיבה האט זיך פארמאכט אינמיטן א מינוט, און בחורים זענען געבליבן אן א ישיבה, אלעמען האט מען מסדר געווען, איין בחור איז נאך געבליבן אן א ישיבה. דא אין בונינו יעדע בחור וואס אונז האבן אריינגעלייגט אין א ישיבה, ביז ווען ער גייט נישט ארויס פון די ישיבה, באגלייטן אונז אים, צי דאס טעראפי, צי דאס חונכים, צי דאס חברים, צי דאס חברותות. יעצט קומט א יתום, איז עס שוין גלייך ביי געוויסע מענטשן אין קאפ, ביי אונז נישט, ביי געוויסע מענטשן אין קאפ, ער איז א יתום, ער איז שוין סוג ב', מיר פליקן עס ארויס פון די מענטשן, ער איז א נארמאלער בחור און נישט נאר דאס, ער נאך אפילו שטערקער, פארוואס? ווייל ער האט זיך שוין מתמודד געווען מיט פראבלעמען, דער אנדער בחור וואס קומט ביי דיר אין ישיבה, ער פארט. יעדער איינער קען נעמען די ליסט ביי שידוכים און זעהן די חילוק פון די לעצטע פופצן יאר מיט היינט אין נושא פון שידוכים, היינט איז נישט קיין חסרון צו נעמען א יתום, אמאל איז דאס געווען ממש גענומען א יתום, עפעס איז דארטן. דרך אגב, איך האב גענומען א יתומה, נישט נאר איך האב נישט חרטה, איך בין אזוי לאקי, איך מיין. די אמת איז א יתום כ'וועל זאגן א סוד, איך האב גענומען א יתומה, מיין ווייב איז מיין שוויגער געשטארבן ווען מיין ווייב איז געווען אכט יאר אלט, איך האלט אז ס'איז די גרעסטע זאך וואס קען זיך זאגן די גאנצע צייט, זענען נישט קינדער שוין געבויעט? מיין ווייב סאך מער געבויט פון מיר! סאך מער געבויט פון מיר. בסדר, ס'איז נישט קיין מעלה. בונינו איז א חידוש פון כלל ישראל וואס ר' דוד לעווי דער גרויסער מענטש האט געזאגט, פון בריאת העולם נאך נישט געווען אזא סארט זאך אז ס'זאל זיצן מענטשן וואס האבן אייגענע שטיבער, אייגענע פרנסות, אייגענע זאכן, און טראכטן 24 שעה א מעת לעת וועגן קינדער וואס זיי גייען גארנישט האבן פון זיי. יעצט ווארטן זיבן משפחות, קענסט זאגן אלע משפחות, זיבן משפחות וואס די וואך, מארגן, היינט ביינאכט, די אנדערע וואך גייען זיי אוועקגיין פון די וועלט. מיר זיצן מיט די משפחות. היינט איז שוין געווארן אז מען רופט אונז נאך פאר יציאת נשמה. אונז באקומען שוין טעלעפאנען פון די דאקטוירים, פון די עסקנים פון רפואה אז דא געפינט זיך א משפחה, די קינדער שטייען שוין ארום די בעט, מען האט שוין אויפגעגעבן, מען לערנט זיי שוין אויס פון די ערשטע מינוט פארדעם. בונינו גייט קומען? נישט אז בונינו גייט קומען, אונז האבן געזען במשך די יארן האט ר' מאיר ראקער געזען אז איינע פון די שווערסטע זאכן ביי די יתומים איז דער טראומא, וויאזוי זיי האבן באקומען די בשורה, די חוויה. מען זאגט אלעמאל מען נעמט איין טאטע וואס איז געשטארבן לייגט אים אריין אין דר'ערד ס'וואקסט ארויס הונדערט טאטעס, יעדער איינער ווערט א טאטע, יעדער איינער ווערט א, דעם צוגרייטן פארדעם. געזעצט געזעצט מ'האט מודיע געווען אז ביז אפאר שעה ביז א טאג צוויי געענדיגט, וואס טו איך, וואס טו איך מיט די קינדער, זיך גיין געזעגענען, נישט גיין געזעגענען, יא מודיע זיין, נישט מודיע זיין, ווי די אמונה, ווי די בטחון. דא זיי קומען ארויס דא פילן זיי אין א ווינקל אזוי ווי זיי זענען עפעס א דארף אין דא אין צפון דער פלאץ דא אין ירושלים דאס איז א רואיגע ווינקל במשך'ן טאג ביינאכט ווען בונינו איז אפן יתומים קומען דא ארויף קומט איינער פון טיעם זעצט זיך אוועק מיט זיי פארברענגען די רואיגקייט וואס זיי האבן דא, די ווינקל וואס זיי האבן דא, די אוזן קשבת וואס זיי האבן דא, דאס העלפט זיי צו קענען ממשיך זיין זייער לעבן מיט א רואיגקייט. אונז זענען דא פאר זיי. זיי ווייסן אז אונז פירן זיך אויף אזוי ווי א נארמאלע טאטע און מאמע וואלטן זיך געדארפט אויפפירן צו זיי. איך הייב נישט אן צו כאפן וויאזוי דו קענסט אניאגן די אלע מיני זאכן. קודם כל, א גוטע טיעם, און כ'ווייס זייער זייער קלאר אין יעדע זאך וואס איך וויל, אוועקצושטעלן מענטשן אויף יעדע זאך זאל קער נעמען. כ'האב מיר סדר היום ווי איך הייב אן דעם טאג, כ'ווייס נישט אלעמאל ווי אזוי איך ענדיג דעם טאג, אבער כ'ווייס אז איך הייב אן דעם טאג האב איך מיינע צוויי שעה וואס כ'פרוביר צו אריינלייגן אין די ביזנעס, און די איבריגע וואס ס'קאטשעט זיך. איך ווייס אז יעדן טאג דארף איך זיין אין די ארגאניזעישן, כ'האב די צייט פון די חתונות, כ'האב די צייט וואס כ'פרוביר ארויפצוגיין אין בונינו. אונז פארן צו די לעצטע לאקעישן, ס'איז טען פארטי סיקס, אונז זענען אלמאסט פיפטין אווערס אינטו די שוט, איך שלאף שוין איין און פלוצלינג קומען אונז אן צו א הפגנה, א שריפה, נאט שור עקזעקטלי די ריזען. מ'דארף נאך א ריזן אויכעט. מ'דארף נאך א ריזן. מיר גייען דא אין בנותינו אין ירושלים, אמאל פלעגן אלע אריין קומען אין ירושלים, ס'האבן געהאט צוגעשטעלט באסעס, קארס, יעדן טאג. סאו קאסט צופיל מסתם. ס'איז נישט די ווארט ס'האט געקאסט צופיל, זיי קענען, זיי האבן נישט געקענט אנקומען יעדן טאג, און ס'איז געווארן זייער שווער. ס'איז צופיל ס'איז אויך קינדער געווארן אויך. סיי צופיל קינדער, דורך שלעפן אויף די וועגן, און אנגעהויבן צו שטארטן נאך א ברענטש, נאך א ברענטש, נאך א ברענטש. Wow, ס'איז א באלאגאן. וואו. זעט אויס ס'איז געווען מענטשן דא. ס'איז געווען דאנערשטאג נאכט, פארשטייסט? דאנערשטאג קומען זיי אסאך מער. ס'איז דא, ווען די טיעם גייט אוועק, זענען זיי שוין exhausted. זיי קענען שוין נישט. ס'קומט יעדן אינדערפרי אכט אזייגער, כ'האב אזוי ווי איך האב אין שישא ריעלטי די פרומע פרויען וואס ארבעטן צו ריינמאכן דירות, האב איך פון די זעלבע טיעם האב איך זיי קומען אין די דירות אין בוניני און בנותיני. מ'האט יעצט געענדיגט, דא האבן די מיידלעך גענייט. דאס איז קליינע קינדער, יעצט אין בנותיני קומען אויך זייער אסאך קליינע יונגעלעך, די שוועסטערס ברענגען זיי מיט. דא בלאזט מען אן פאר די קלענערע קינדער trampolines, אין זומער נוצט מען עס, זיי קענען טאנצן דא, דא זיצן couches, די קינדער פארברענגען. דאס איז די נייט צימער, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, די ערשטע בנותיני האט מען עס נאר געמאכט פאר א קליין צימער, ס'האט געהייסן אז זיי גייען דא קומען נאר פאררעכטן זאכן אדער וואס, אבער למעשה איז עס געווארן א למעשה איז עס גרויסע. געווארן א גרויסע, אזוי ווי דו זעסט. דאס איז מער די room ווי זיי שפילן זיך, זיי פארבן, זיי, זעסט דאס די אלע פארב. אה. אויך arts and crafts. ווער ס'זעט די episode זאל וויסן אז מ'קען מנדב זיין, מ'קען זיך משתתף זיין די גאנצע די גאנצע פעילות פון אלעס וואס מ'האט געזען דא, סיי בוניני סיי בנותיני סיי חתונה מאכן יתומים. סיי די עסן. סיי די עסן די חלוקות פאר די משפחות. געדענקסט ס'איז געווען פופצן שעה צוריק? ניין איך געדענק שוין נישט, די גוטע האט עס מיר דערמאנט. איז קען מען זיך משתתף זיין, ס'דא א לינק אונטן, טוב וחסד, מ'קען אריינלייגן וויפיל וויפיל מ'קען, פון אכצן דאלער ביז אכצן מיליאן דאלער. מער פון דעם דארף מען שוין רעדן, דארף מען שוין מאכן א phone call. פאר די יאר. יא יא יא. איז לעילוי נשמת, יעדע יארצייט וואס איז דא פון איינע פון די יתומות שטייט דארטן. דאס איז די פרנס היום, ער האט געהאט יארצייט ד' אייר האט ער מנדב געווען, דאס איז י"ג אייר האט ער מנדב געווען. צו זיצן און פארברענגען. א רואיגקייט. א רואיגקייט. א רואיגקייט. דארפסט פארשטיין אז אונז האבן צווישן אונזערע אלע branches א טאג אריבער 600 יתומים מיט יתומות. יעדן טאג! נישטא אזא מוסד פון יתומים מיט יתומות. די אלע עסן, די אלע דרייען זיך, די אלע קאסט. מען דארף עס שאפן. איך פאר ארויס אין אמעריקע איינמאל א חודש, אבער די אנדערע צייט זיץ איך אויפן טעלעפאן, און עס איז אויך דא אזוי ווי דו האסט געזען במשך'ן טאג, אידן רופן אריין, זיי ווילן העלפן, זיי ווילן געבן, ס'איז דא עקסטערע סייעתא דשמיא, און איך זאג דיר דעם אמת, איך בין אונטערשטעליג מיט זייער זייער אסאך געלט, אבער איך גלייב אז כ'וועל אנקומען צו דעם. בעזר השם, בעזר השם. רבי יעקב לעזער, וואס זאל איך זאגן? What a day! What a day. לחיים.